шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа хҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба Гәдоуҭа араион амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа рымҩасшьа ибеит. Амчыбжь ахҳәаа ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. 2024-2025-тәи аҵарашықәс аихшьаалақәа ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Аԥсны ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ҳҳақьымцәа рылшарақәа ирыцызҵо амаруга ангиограф ықәыргылахоит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара ииашәымган. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба лаҵарамза 10 рзы амшцәгьа аԥхасҭа иҟанаҵаз аԥыхразы аусурақәа шымҩаԥысуа гәеиҭеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҿы. Иааидкыланы араион аҿы 27 ҩни школки ааха роуит. Атема иацылҵоит Сима Аргәынԥҳа. Лаҵарамза 10 рзы амшцәгьа Гәдоуҭа араион аҿгьы аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит. Акырџьара ахатәы ҩнқәа рхыбқәа рыхнахит. Иааидкыланы 28 обиект рҿы 105 ԥшьыркца ахыб ақәҵара аҭахны иҟоуп. Аҳәынҭқарра ахада идҵала уи ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иаразнак аусурақәа нап дыркын. Мчыбжьык иалагӡаны зыҟаҵара рылшаз атәы атәыла ахада Бадра Гәынба изеиҭеиҳәеит акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа. В Гудаутском районе из-за урагана сколько домов пострадали? Какие частные дома или? Ну, вчера... В Гудаутском 27 домов пострадало. Комиссионно выехали, значит, зарегистрировали всю эту ситуацию, отфотографировали. 28-й объект — это кровля школы в Мгудзархо. Вот, суммарно 28 объектов, порядка 3500 квадратных метров кровли и ущерб на сумму 16 миллионов 700 тысяч ориентировочно. Приморск ақыҭа ааигәа иҟоу асасааирҭа ахыб аԥша ихнахын, ари аҩны иааганы иақәнажьит. Аԥшәма ԥҳәыс Ольга Атавина ацхырааразы иҟалҵаз аҳәара иаразнак иақәҿырҭит атәыла анапхгара. Адырҩаҽны акомиссиа нап адыркхьан уи шаҟа ақәхарџьхо аԥхьаӡара. Буквально на следующий же день приехала комиссия, стали всё смотреть, оценивать ущерб, и где-то, наверное, уже с 3 часов дня уже была бригада, начали пилить вот эти огромные листы железа, снимать всё это с дома, и буквально вот за день, вот за сутки, да, уже вот на следующий вечер уже всё это убрали, уже можно было ходить, вот это огромное количество листов железа. И уже вечером следующего, через день уже начали, оценили ущерб, поняли, что крышу не спасти, что надо делать новое, она была вся пробита, огромные дыры, балки. В общем, приняли решение управляющая комиссия по ремонту, что будут нам менять крышу, и уже вот через день приступили к снятию крыши, и ребята трудились просто от зари до зари, с 7 утра до 7 вечера. Аацы ақыҭа иаҵанакуа Аалра аҳаблаҿгьы ааха зауз ыҟоуп. Аббақәа рыҩны уахыкала ирзымдыруа иҟалеит. 228 метра ԥшьыркца ахыб ԥсахтәуп, уи азы аусурақәа ирылагахьеит. Ахыб нас иаанхаз ҳагьаӡам, уи азыҳәан нас нилкалкан аремонт узыҟаҵаӡом, иҟауҵоз рызынтәыкгьы еизакны иҟауҵароуп. Иаанхаз ҳагьаӡам, убри азоуп нас ацхыраара аганахьала иаҭаху рызынтәыкгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа цхыраара ахьыҟарымҵаз агьаӡам. Уажәы иабанӡанеихьоу абра аԥсахра иаҿуп? Аԥсахра иаҿуп, абжаҟара нас ахәқәа рыԥсаххьеит, иаанхазгьы нас абри амш иҳанаҭар, хымш-ԥшьымш рыла рызынтәык кәаԥӡа ҳалгоит. Лыхны ақыҭа инхо Чеботариова ҭаацәара дууп, ԥшьҩык ахәыҷқәа рааӡоит. Амшцәгьа иара усгьы иуашәшәыраз рыҩны ааха анаҭеит, уажәазы араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылгахьеит. Аха аҳәынҭқарра ахада иақәнаго аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит иаарласны ауадақәа дырҿыцырц, ирыԥсахырц афымцацәаҳәақәагьы. Герметика ҟашәҵа, електрика ҟашәҵа, ахәыҷқәа хҩаны ак ҟамларазы, џьара пожарк ҟамларазы. Мгәыӡырхәа инхо Еныкьаа рҭаацәарагьы аԥхасҭа рнаҭеит лаҵарамза 10 рзы иасуаз аԥша ӷәӷәа. Амш ирнаҭар араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшоит мышқәак рыла. Иҟалаз анраҳа, нас аглава дааин, иқыҭаҿы иҟоу, иара нас длеин ихаҭахыз иҳәазар акәхап, иаагеит, рызегьы ҳнеин, абарҭ иҳақәым. Иара убас Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аҿы аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәырҵаз ахыб идырбеит ахада, уи азы аԥара азоунажьит араион ахадара. Уи адагьы аҳәара ҟарҵеит ақәа аҩазақәа ахьыннаҵаз аҭыӡқәа рырҿысразы ацхыраара рырҭарц. Ари актәи аетаж бзиоуп. Актәи аетаж анбауаагьы абас аҩазақәа нхалеит ауп, егьыс азы еибгоугьы уаҩ изыҟамлаӡеит. Хәыҷык ибапагьы, нас ҳахәаԥшып, џьара цхыраарак аҭаххозар, адырра ҳәа. Сразу же после последствий урагана в администрации был создан оперативный штаб, где все профильные службы занимались своим делом. И когда сразу же информация поступила о том, что в здании школы сорвало крышу, созвонились с руководством, чтобы не пострадали в первую очередь документы. Всё было дано распоряжение, чтобы всё документы, всё это убрать и чтобы документы не пострадали. Ари ашкол аҿы уажәазы аҵара рҵоит 75-ҩык аҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп амаҭәарқәа зегьы ишырхысуа. Арҵаҩцәа рзы апроблема рымаӡам. Аҵаразы иақәнаго аҭагылазаашьақәа зегьы аныҟала, ақалақь ахь иргаз ахәыҷқәагьы маҷ-маҷ ақыҭа школ ахь имгьежьыр ауӡом ҳәа азгәалҭеит абжьаратә ҵараиурҭа аиҳабы. Ақыҭақәа ҳреиӷьуп, Гәдоуҭа араион атәы ҳгозаргьы, иҟоуп аклассқәа зынӡа иахьымаату, уигьы угәы ималсыр залшаӡом, аха ҳара ҳашкол макьаназы хар ҳамаӡам акы ҳара. Егьыс ақыҭа иалҵны ахәыҷқәа ақалақь ашҟа иргома еиҳараӡак? Ус еиԥш иҟоуп, уигьы ҳамоуп, рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡозар ҟалап, ҳара иаҳԥхьаӡақәаз рыла. Аха ҳашколқәа рҿы аҭагылазаашьақәа еиӷьхацыԥхьаӡа арахь ихынҳәуа рхыԥхьаӡарагьы рацәахоит. Ауп, иахьа 70-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ыҟоуп ара, аҵара рҵоит. Амаҭәарқәа зегь ҳамоуп, убри аҟынтә уаанӡа иҟазар аамҭақәак амаҭәарқәа ахьыҟам иахҟьаны аҭаацәа рхәыҷқәа хымԥада ақалақь ашколқәа рахь идәықәырҵозҭгьы, уажәшьҭа ҳара ҳашкол аҿы абас ишыжәбо еиԥш аҭагылазаашьақәа еиӷьтәра ҳаҿуп, еиуеиԥшым асекциақәа ааҳартуеит, дарбанзаалакгьы аҭаацәа ирҭахуп рыхәҷы аҵара анаҩсгьы хырхарҭақәак рыла ихы аус адиулозар, акәашара, аспорт уҳәа, абас хәыҷы-хәыҷла убарҭ ашьаҿақәа ҳарҿуп, абра ақыҭан иҟоу ауааԥсыра, ҳара ҳашкол алархәа ҳқыҭаҿ иаанхо. Аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба аныҟәара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит анхацәа рыпроблемақәа зыӡбара хымԥадатәиқәоу ишыруаку, ирылшо зегь шыҟарҵо, амшцәгьа аԥхасҭа знаҭаз рҭагылазаашьа маҷк акәзаргьы аиӷьтәразы. Амшцәгьақәа ирхырҟьаны, Гәдоуҭа араионгьы ааха роуит иқәынхо. Иахьа аинспекциа ҳасабала имҩаԥаҳгон ахәаԥшра, аиҭашьақәыргылара, ахыбқәа реиҭашьақәыргылара. Ижәдыруеит, ашколқәа изыхнахыз ыҟоуп, ахатә ҩнқәа, абарҭ зегьы аус адаҳулоит, сгәы иаанагоит, мчыбжьыки-бжаки ирҭагӡаны, егьырҭ араионқәа реиԥш, Гәдоуҭа араион ииуз ааха еиҭашьақәҳаргылоит ахыбрақәа, уи аганахьала адҵа еиуеиԥшым аусбарҭақәа ирыҭоуп. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа иара убасгьы аҳәынҭқарра ахада иеиҳәеит Лыхны ақыҭа уахьалало амҩа ахьҳәазаз аҭыԥ аҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мызкы иалагӡаны ишыхдыркәшо. Сима Аргәынԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа. Уаҟа аиқәԥаразы аспорттә зал аартра азҵаара иалацәажәеит. Иара убасгьы уаанӡа аус зуаз ахәыҷбаҳчақәа рхыбрақәа дрыхәаԥшит. Урҭ еиҭашьақәыргылазар, Лыхны ааигәа иҟоу ҩба-хԥа қыҭа рхәыҷқәа ирызхон. Атәыла ахада урҭ рахьтә зеиҭашьақәыргылара ауа ахыбрақәа ҭырҵаарц адҵа ҟаиҵеит. Убасгьы иаҭааит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа. Инарҭбааны шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿы. Бадра Гәынба раԥхьа даҭааит Лыхны ақыҭа ахадара. Иара дрыхәаԥшны игәеиҭеит ахыбра иатәу акыр шықәса раахыс еиҭашьақәыргыламкәа иҟоу ауадақәа. Руак аҟны ргәы иҭоуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аспорттә зал аиҿкаара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Нарчоу Лазба иазгәеиҭеит аспорт знапы алазкыр зҭаху аҿар даара ишырацәоу. Ақалақь ахь ацара рықәшәон ахәыҷқәа, аха уаҟагьы аҭыԥқәа рызхом. Аԥхын иалагӡаны ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргар, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа рыдыркыларц ргәы иҭоуп цәыббрамза 1 азы. Ақыҭа дууп, иахьа, абыржә сентиабр, 1 сентября ҳахьӡар, ара аклассқәа ҳрылаланы агитациа ҟаҳҵоит, зхы иақәиҭу ақәԥара азал ааҳартыр, я думаю, до 100 человек у нас будет. Ахада ҳаныҟаз аахижьҭеи с первого раза, аиеи, ҳасеиҳәт, уи ҳалагт, в общем, асмета ҟасҵахьеит, у меня у самого строительная компания, мои инженеры посчитали по минимуму. Аха уажәы еиҳаны иҟаҳҵап иҳәеит, иаҳа ахәыҷқәа рацәахаразы ҳәа иҳәан. Поэтому ацхыраара ҳарҭоит, ҩынтә-хынтә ирҳәахьеит, абри сентиабр, 1 сентября ҳзыхьӡар, аҵара ианалаго, зеиԥш ыҟам ауп. Гәынба иақәнаго анапынҵақәа ииҭеит акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа аҭоурыхтә хыбра ахаҿра арԥшӡаразы иақәнаго адәахьтәи аусурақәагьы ирылагарц. Лыхны инхоит 6000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Ас идуу ақыҭаҿы ирымам ахәыҷбаҳча. Ари иаҳбо аргылара асовет аамҭақәа ирхаануп. Ачаи совхоз аусзуҩцәа рхәыҷқәа рзы 1930-тәи ашықәсқәа рзы иргылан иара. Аҭыԥантәи анапхгара аҳәара ҟарҵоит, уи аиҭашьақәыргылара залыршахозар ҳәа. Иара иҟаҵазар, иара ахәыҷқәагьы Гәдоуҭа иацара иҟоумҵо, иара ҩ-қыҭак, х-қыҭак ирызҳауп. Аха аспециалистцәа ражәақәа рыла, ахәҭак ықәганы ҿыц иргылатәхоит. Уи зегьы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп, хымԥада. Аха аҳәынҭқарра ахада иақәиргәыӷит уи азҵаарагьы аҭыԥ ишықәҵахо. Для садика, я думаю, это оба здания подошли бы. Ну, то здание посмотрим. Здесь просто, во-первых, крыша уже давно течет, да, и в целом перекрытие, дранка, полы в хорошем состоянии, и сами стены невозможно восстановить, вот ту часть только. Анаҩс ахада Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа ахада даҭааит. Бадра Гәынба изеиҭарҳәеит атомограф аус шамуа шықәсыки бжаки. Две в стране. Да, государственных две. И один из них вот не работающий здесь, в Гудаутской больнице, другой в республиканской. Но у нас трубка, сам аппарат, он и новее. Да, но несмотря, что он в бывшем употреблении, сама трубка была новая, она потом сгорела, потом нам ее опять поменяли. То есть мы спокойно на нем работали, если это подлежит ремонту. Ну, откровенно говоря, честно, я уже где-то месяц как занимаюсь этим вопросом. Буквально уже на следующей неделе мы контракт подпишем на покупку трубки, которая дорогостоящее удовольствие, да. Да. Но при этом это отразится на наших гражданах. Поэтому, ну, такое решение принято. Мы компьютерный томограф восстановим. 2022 шықәса рзы иԥхасҭахеит атомограф ахәҭақәа руак, арентген мҩангага. Уи аҟаҵара 11 миллион мааҭ иреиҳаны иагоит. Ахада иҳәеит иаарласны уи азы аԥара шазоужьхо, атәыла ауааԥсыра ргәабзиара еиҳау шыҟам азгәеиҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Лыхны ақыҭа ҳаҭааит. Уаҟа адҵа рыҭоуп, иаартхоит аспорт секциа иазку азал, иара администрациа ахыбра аиҿкаара аусқәа рзгьы адҵа рыҭоуп. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ацклаԥшра заҳуеит. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы шықәсыки бжаки ҵуеит даара ихәарҭоу, урысшәала уҳәозар, компьютерный томограф ҳәа ҳауаажәлар рзы зда ԥсыхәа амам оборудование аус амоуижьҭеи. Егьи иааиуа амчыбжь азы адҵа рыҭоуп иаҭаху амаругақәа аиқәыршәара, ас еиԥш иҟоу атехника аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа. Амш иалагӡан атәыла ахада Гәдоуҭа араион аҿы акыр аҭыԥқәа дырҭааит. Аҭыԥантәи анхацәеи араион ахадареи хаҭала дрыҿцәажәаны еиликааит ирыгу-ирыбзоу, уадаҩрақәас ирымоу ртәы. Сима Аргәынԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса ҵит. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны имҩаԥган жәлар рԥыза игәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәагьы. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара, анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтемақәа. Лаҵарамза 12 рзы Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариа адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 108 шықәса ҵит. Уи инамаданы ҳтәылаҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан, Аҟәа ашәҟәыҩҩы ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны анапхгара, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ари аҽны Баграт Шьынқәба игәалашәара аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Араҟа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи амилаҭтә библиотекеи еицымҩаԥыргеит Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа раԥхьара. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса ҵит. Ҳтәыла ахы-аҵыхәа араионқәа зегьы рҿы иазгәаҭан аусмҩаԥгатәқәа. Шьыжьнаҵы Аҟәа араион Алада Ешыра ақыҭан ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәзыргылаз Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿаԥхьа ихырхәарц иаҭааит атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр афоиеаҿы иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада изку мышктәи афотоцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәларра. Лаҵарамза 15 рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аветеранцәа реидгыла аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ҵит. Ари арыцхә иадҳәалан имҩаԥысыз аилатәараҿы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба афицарцәа рныҳәамш рыдиныҳәалеит. Иазгәаҭатәуп аԥсадгьыл ахьчаразы ишгылаз 400-ҩык, инареиҳаны амилициа аусзуҩцәа. Абар иааиуа амчыбжь азы Аԥсны ашколқәа рҿы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. 2024, 2025-тәи аҵарашықәс аихшьаалақәа ҟаҵо ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит Аԥсны аҵара аминистрра азеиԥши азанааҭҵареи рыҟәша аиҳабы Марина Барамиаԥҳа. Сынтәатәи аҵарашықәс хыркәшоуп, лҵшәақәас иҟоу, насгьы шаҟаҩы алго сынтәа иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Бзиара шәымаз. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ҟалоит амза 22 рзы. Ус, ахәыҷқәа иалго рхыԥхьаӡара, 11-тәи класс иалго рхыԥхьаӡара 1898-ҩык ыҟоуп. Екстерн ҳасабала ԥышәарахь инашьҭуп 47-ҩык. Ажәбатәи класс иалго рхыԥхьаӡара 2790-ҩык ыҟоуп. Нас уажәы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ашьҭахь аԥышәарақәа ҳрылагоит. Амза 27 инаркны аԥышәарақәа ҳрылагоит, амза 20, рашәара 20-нӡа. Актәи аклассқәа аҵара хдыркәшеит. Ицаз ахәашаҽны адҵа инақәыршәаны, амза 16 рзы актәи аклассқәа аҵара хдыркәшеит 2392-ҩык ахәыҷқәа. Азыҟаҵаратә классқәа рҿы иалгаз 559-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Иазгәасҭарц сҭахуп ахәыҷбаҳчақәагьы, ахәыҷбаҳчақәа рҿыгьы аушьҭымҭацәа ҳәа иаҳаԥхьаӡо 1323-ҩык ыҟоуп. Урҭ зегьы ашкол ахь ицоит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар рықәра маҷны иалго ыҟоуп. Убри азы аҭаацәа, нас аҽазыҟаҵаратә классқәа рахь изышьҭуа ҟалоит, егьиуеит, макьана актәи акласс ахь зегьы зцаӡом, аха 50% рҟынӡа абарҭ аушьҭымҭацәа актәи акласс ахь ицоит ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. Егьырҭ ашықәсқәа ирыдаҳкылозар, сынтәа шаҟаҩы алгода ибзиаӡаны, насгьы иара ахьтәы медал ҳәа иҟоу ала иҟоума аус, рхыԥхьаӡара зеиԥшроу? Ахьтәы медальла иалгоз сынтәа, рыцҳарас иҳамоу, рхыԥхьаӡара маҷуп. Хҩык роуп иҟоу 10-тәи ашкол аҟынтәи аӡӷабцәа хҩык, даараӡа хәыҷы бзиақәа. Нас, хымԥада, егьырҭ араионқәа рҿыгьы ус хәба ҳәа медальла иалгаша рацәаҩны иҟан, аха иаҳҭахӡам ҳәа зҳәаны имцаз ыҟоуп. Уи избан акәзар, абри Урыстәыла ахәыҷқәа иҭало абжеиҳараҩык амедаль аасҭа аҟаԥшь аттестат, с отличием ҳәа захьӡу, убри рымазар иаҳа еиӷьуп ҳәа абри аҩыза агәаанагара ыҟоуп азы амедальла алгара зҭахым рацәаҩуп. Мап ацәыркуеит. Мап ацәыркуеит. Ҵыԥх ҳгозар иаҿарыԥшны, ҵыԥх 12-ҩык алгеит медальла, ҩык ахьтәы медальла, ԥшьҩык арыцтә медальла. Аха сынтәа урҭ хҩык роуп иҟоу. Ҳаԥхьаҟа уажәы 10-тәи аклассқәа иртәу излаҳауала, ҳаԥхьаҟа ирацәаҩхоит медальла иалго. Макьана аԥышәарақәа цароуп, нас убри алкаақәа иҟарҵо ала, нас иаҳҳәар ҳалшоит шаҟаҩы хәба ҳәа иалгаз, есышықәса урҭ рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҟынӡа ианынаӡо ыҟоуп, сынтәагьы еиҳамхозар еиҵахоит ҳәа сгәы иаанагом. Уи амаҭәарқәа зегьы-зегьы рыла хәба-хәба ҳәа иалго ибзиаӡаны аҟаԥшь аттестат роуеит. Имҩаԥыжәгоит нас еиуеиԥшым амаҭәартә олимпиадақәа. Изеиԥшроузеи аҵаҩцәа рыҩаӡара, рҵара аҩаӡара, ишԥамҩаси иара, нас убри хәыҷык ишәҳәар ҳҭахын. Ну, ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа ирҭагӡаны, амаҭәарқәа, ашкол аҿы ирҵоу амаҭәарқәа зегьы рыла имҩаԥган ареспубликатә олимпиадақәа, ари аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашколқәа, аурыс бызшәазы, аурыс литературазы хазы, аматематика, афизика, химиа, биологиа, англыз бызшәа, ну, амаҭәарқәа зегьы рыла. Сынтәа аиааира згаз 10-тәи, 11-тәи класс рхыԥхьаӡара 99-ҩык ыҟоуп. Абалқәа хәыҷык ззыгхаз, аҳаҭыртә шәҟәы заҳҭо рхыԥхьаӡарагьы 65-ҩык ыҟоуп. 10-тәи, 11-тәи классқәа рыда, аԥшьбатәи классқәа рзгьы имҩаԥаагоит есышықәса олимпиада. Уи аерман школқәа рҿы аерман бызшәеи аматематикеи, аурыс школқәа рҿы аурыс бызшәеи аматематикеи, аԥсуа школқәа рҿы аԥсуа бызшәеи аматематикеи, абас имҩаԥаагоит. Сынтәа аиааира згаз аԥшьбатәи класс ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 65-ҩык ыҟоуп, аҳаҭыр шәҟәы занашьахо 47-ҩык ыҟоуп, алҵшәақәа даараӡа ибзиоуп, иҟоуп ахәыҷқәа ҩба-ҩба маҭәар, хмаҭәарк рыла аиааира згаз, 10-тәи, 11-тәи классқәа рҿы фҩык урҭ рҩызцәа хәыҷқәоуп, аԥшьбатәи классқәа рҿыгьы фҩык, зынӡа 12-ҩык. Нас иҭаҳҵаауан арҵаҩцәа зхәыҷқәа ҩ-маҭәарк, ну, лыкласс аҿы ҩыџьа, хҩык аиааира згақәаз, хәҩык аиааира змазгьы ыҟан арҵаҩцәа, аиҳабыратәи классқәа рҿы уи ааҩык убас иалаҳкааит, аԥшьбатәи акласс аҿы 10-ҩык рҵаҩцәа, зынӡа 18-ҩык зхәыҷқәа ҩ-маҭәарк, х-маҭәарк инареиҳаны аиааира згақәаз ыҟоуп. Алҵшәақәа даараӡа ибзиоуп. Сгәы иаанагоит, убри алҵшәа иаҳнарбоит аҵара ахаҭабзиара шаҳараку. Иара убри аолимпиадаҿы ишԥаҟаз, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа? Ирацәаҩызма иара аԥсуа бызшәала, нас, ибзианы изҭииз, ибзианы? Аԥсуа бызшәазы зхы алазырхәызгьы рацәаҩын, аиааира згазгьы рацәаҩуп. Быжьҩык аиааира ргеит, нас аҳаҭыр шәҟәы зымоугьы рацәаҩуп. Аԥсны аҭоурых азы зегь раасҭа ахәыҷқәа рхы аладырхәит, аха уа аиааира згаз маҷуп. Уа 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ахьалахәыз, быжьҩык роуп зынӡа аиааира згаз. Маҭәарла иаҳгозар, агеографиазы ахәыҷқәа иаиааиз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩуп. Аԥсуа бызшәа ишысҳәаз еиԥш. Аматематиказгьы есышықәса ҵыԥх хҩык ҳаман, сынтәа ԥшьҩык аиааира згаз, аӡәы аҳаҭыр шәҟәыла. Уи аԥхьа еиҿарԥшны иаҳгозар, хышықәса, ԥшьышықәса аԥхьа зынӡа аматематиказы аиааира згаз анҳамамызгьы аан, убри азы сара даараӡа сеигәырӷьоит, сынтәа алҵшәақәа бзиан. Нас ахәыҷқәа уи аиааира згаз «Сириус» иҳашьҭит, Всероссийская математическая олимпиада ҳәа имҩаԥысуан, уахь иҳашьҭит, уа рхы аладырхәуан. Маикоп аматематика олимпиада, Кавказтәи олимпиадахь уахь иҳашьҭит. Уи адагьы абыржәы иҟан, иааит «Сириус», биологиа, географиазы ахәыҷқәа уа араӡын згазгьы дыҟоуп. Ахәыҷқәа, нас, Урыстәыла аолимпиадақәа рахь рацәаӡаны рхы аладырхәуеит, алҵшәа бзиақәагьы ҳамоуп. Иҵегь еиӷьзар ҳҭахуп, хымԥада, аус даҳулаша рацәоуп. АГИС, иаҳҳәозар, иара нас уажәы аԥышәарақәа. Аԥсуа бызшәа уаанӡа нас атест ҳасабла иҟан, ус имҩаԥышәымгаӡеит сынтәа, иахьынӡаздыруа. Ну, аԥсуа бызшәа 10-тәи, 11-тәи классқәа рҿы уи имҩаԥаагоит ҩралеи ҿырҳәалеи. 11-тәи акласс аҿы аелемент сочинениақәа алаҵаны ҳаиуеит. 10-тәи акласс аҿы ус аиҭаҳәа ҳаиуеит. Нас ҿырҳәалагьы ирҭиуеит. Егьырҭ ахәбатәи, аԥшьбатәи, аабатәи, 10-тәи аклассқәа анкьа аԥышәарақәа мҩаԥыргон, аха абри апандемиа анаҟалаз убысҟан иаҟәыҵын, нас тест ҳасабала, уи аԥышәаран ҳәа акәӡамызт ишааз, тест ҳасабала, нас ахәыҷқәа рдырра, аилкаара азыҳәаны абри аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡаны имҩаԥыргон, уи ахәшьарақәа ианырӡомызт. Сынтәа, нас, зны иҟалоит рҳәон, зны иҟалаӡом рҳәон, хәыҷык ус аамҭа цеит, аха иахьынӡаздыруа, дара ашкол арҵаҩцәа рышколқәа рҿы, нас убри иаҿыԥшны, ҵыԥх-ҵыԥхцәа иҟаз иаҿыԥшны имҩаԥызгаз даараӡа ирацәоуп. Уи ахәыҷқәа рдырра иазнарҳауеит, нас иргәаладыршәоит изхысыз ашықәс аҩныҵҟа, уи иаҭахуп, хымԥадатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит иара аԥышәарақәа рахь рхынҳәрагьы. Ҳҵарадырраҿы абызшәа ашьҭыхра азыҳәан ус иҿыцу, нас, акыр шәгәы иҭоума, акыр алажәгалоума? Ҿыц аминистр Хан Владимир-иԥҳа ишылҳәаз ала, хырхарҭа хадас илыԥхьаӡо аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи дырҵара аҩаӡара ашьҭыхроуп. Уи лара апрограмма ҿыцқәа алалгалозар акәхап, лхатә программа, ус ианакәзаалакгьы уи ахырхарҭа аԥхьаӡа иргылан иҳаԥхьаӡон, аха сара сгәы шаанаго ала, Хана Владимир-иԥҳа иҵегьы аҩаӡара ҳаракхаразы имҩаԥылгаша лгәы иҭоу рацәоуп ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 3171-ҩык ыҟоуп. Аразымхара 536. Авакансиа зынӡа аурокқәа ахьымҩаԥырымго 122 ауп. Ани азымхара ҳәа иаҳаԥхьаӡо арҵаҩцәа изанааҭ ала аус зымуа. Изымуа. Насгьы аспециалистцәа азымхара иахҟьаны, 30 сааҭ, 36 сааҭ, 25 сааҭ инареиҳаны измоу ыҟоуп арҵаҩцәа, ҩ-ставкак, ҩбеибжак ставкақәа абас азы. Нас азымхара рацәоуп, амаҭәарқәа зегьы, математика инаркны, амаҭәарқәа зегьы рзы иҳазымхо рацәоуп. Нас убри зыхҟьои ҳәа ҳара ҳазлахәаԥшуа ала, рҵаҩратә университет иҭало даараӡа имаҷуп. Иалгаргьы ашкол ахь ацара рҭахӡам, избанзар ауалафахәы маҷуп, рҭаацәа рызныҟәгом. Нас абри аҳәынҭқарра ахылаԥшра аҭаны, льготқәа ҟаҵаны, егьи абас иазнеир, ҳаԥхьаҟа абри иазхьамԥшыр, сара убри азы агәаанагара сымоуп, ахәыҷқәа, нас, ҳара иҳақәлоу егьи, рықәраҿы иҟоу иаанрыжьыр ашкол, ирымазтәу ҟалаӡом. Усҟан ҳаԥхьаҟа ахәыҷқәа аҵара дзырҵо ҟалаӡом. Егьа ашкол бзиа ҳаргыларгьы, егьа ҳарԥшӡаргьы, аремонт ҟаҳҵаргьы, ахәыҷқәа идзырҵо аныҟамла, ашкол аԥсҭазаара азыҟалаӡом ҳәа сара сгәы абас иаанагоит. Убри азы ихацырктәуп абри арҵаҩы изанааҭ ала иалхны, убри ишахәҭоу изныҟәаны, убри ашкол ахь дхарԥшны иҟаҵара абри хымԥадатәи зҵаароуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети шәареи аимадара шәыбжьазар акәхап, нас? Аимадара ҳабжьоуп, хымԥада иҳабжьоуп. Нас ҩышықәса раԥхьа ашәҟәы иҩит Алеко Алықьса-иԥа апрезидент ихьӡала, 1500 инареиҳаны адипломқәа рымгаӡакәа абраҵәҟьа ишьҭоуп ҳәа, уи аахижьҭеигьы иҵегьы иацлахьеит. Изыхҟьои? Нас, ианалгалак ауниверситет ҩышықәса ашкол ахь ицаны аус руроуп. Аха ашкол зынӡа ирбаны иҟам азы адипломгьы ҳҭахым, ашколгьы ҳҭахым ҳәа абас ирымгаӡакәа 15 шықәса раахижьҭеи адипломқәа шьҭоуп. Убригьы, нас, аҵара ҟәшақәа ҳарзасны, убырҭ изымгаз еилкааны егьи иргартә ҟашәҵа ҳҳәеит, аха аус даараӡа ирзадымулеит ишахәҭаз. Избанзар, адиплом ргарц азы ҩышықәса аус. Уи, абни ҩышықәса аус уны, нас даҟәыҵыргьы, уигьы саргьы акгьы аанагоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Нас уи бзиа ибаны арҵаҩра инеиуа, бзиа ибаны убри ԥсҭазаара зегьы иазкны, гәык ала дазнеиуазароуп, мамзар мчыла аус иуруит ҳәа уигьы алҵшәа иоуӡом. Апроблема ашьҭыхра мариоуп, аха аӡбара даараӡа иуадаҩуп. Еилкаауп, еилкаауп. Агәыӷра ҳамоуп уи, нас, иаарласны уигьы аӡбара иоуп ҳәа. Хымԥада, аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит шәнапы злаку аус аҿы. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, абзиараз. Насгьы ари аефир схы иархәаны, аҵара аминистр ахьӡала срыдныҳәалар сҭахуп ахәыҷқәа сынтәа ашкол иалго, урҭ рҭаацәа, рарҵаҩцәа. Сынтәа, нас, имҩаԥаҳгоз зегьы зызкыз, 80 шықәса ахыҵра Аиааира агара, 80 шықәса ахыҵра Владислав Арӡынба, абри даара хҭыс дууп. Убри азы абри Арӡынба ихьӡ ҭызго ахәыҷқәа ҳауртә еиԥш аибашьра ҟамло, ахәыҷқәа аамҭа бзиа рыманы, ргәыхәтәы иахьӡо амҩамш иқәлааит. Ҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны Ареспубликатә хәышәтәырҭа Адашьа ахирургцәа ҩаӡара ҳаракырала даара имариам аоперациақәа мҩаԥыргоит. Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳҳақьымцәа рылшарақәа ирыцызҵо амаруга ангиограф ықәдыргылоит. Уи ирласны адиагностика аҟаҵареи згәабзиара уашәшәыроу апациент еиқәырхареи аҟны даара ихәарҭоуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Анатоли Гәыргаӡе изфымыз аҽыхәышәтәра дахысроуп, имоу адачымазара иахҟьаны хышықәса раԥхьа даара ихьанҭаз аоперациа ихигар акәхеит, агәыӷра шыҟамызгьы, ҳара ҳҳақьымцәа ирылшеит иарӷьа шьапы аиқәырхара. А вторая сосуды не работали, вот он мне прооперировал, 5 часов оперировал вместо часа. Потому что аппаратуры не было тогда. Чтобы эту вторую спасти, чтобы не отрезали. Благодаря ему всё. Арнаут. Ареспубликатә хәышәтәырҭа Адашьа ахирургиа аҟәшаҿы иахьатәи аамҭазы ишьҭоуп 19-ҩык апациентцәа. Реиҳараҩык аоперациақәа зхызгахьоу роуп, иҟоуп хәшәла мацарагьы зшьапы иқәдыргыло. Ашьапы адақәа уи ашьала иоуп. Абра, абри аврач Арнаут ҷкәын Григори-иԥа, абра уца ҳәа Гагрантә саарышәҵит, абра сиоуп. Ҳара Дагомысынтә иаауеит, Урыстәылантә иаауеит, уамашәа избеит ара иҟоуқәоу. Ари просто ара скатаицоит акәымзар, егьыс ас игылоуп, егьиуп. Конечно. Аха иҟоуп аамҭа зынӡа измам, зҭагылазаашьа уашәшәыроу апациентцәа рзы сааҭкгьы акраҵанакуеит. Иаарласны ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иқәыргылахо ангиограф иагьаҩы рыԥсҭазаара еиқәнархап. Такого рода болезни — это экстренные, в основном в течение часа, и имея такое оборудование, позволит нам в кратчайшие сроки диагностировать эту болезнь, да, и выполнить стентирование. Имея такое оборудование, не то что спасёт жизни, это большое подспорье для нашего Министерства здравоохранения в плане вывоза пациентов. То есть это логистика, это транспортировка пациентов занимает очень большое время, к сожалению, и пациенты иногда даже могут погибнуть по ходе транспортировки. Имея такое оборудование, позволит нам в кратчайшие сроки оказывать помощь, в том числе и спасение жизни людей, спасение жизни, грубо говоря, конечностей от ампутации, от инсультов, от инфарктов. В общем, на самом деле это очень большая помощь для нас. Ареспубликатә хәышәтәырҭа Адашьа ахирургиа аҟәша аиҳабы Андри Арнаут хәышықәса ҵуеит ара аус иуеижьҭеи. Еиуеиԥшым адашьа иадҳәалоу аоперациақәа мҩаԥигоит, аха апациентцәа аҳәаанырцә рышьҭра анрықәшәогьы ыҟоуп, аԥҟаразы иақәнаго амругақәа ахьырзымхо иахҟьаны. Ангиограф ақәыргылара алшара ҿыцқәа аанартуеит адиагностика аҟаҵареи иара аҭыԥан аоперациақәа рымҩаԥгареи рзы, иҳәоит аҳақьым. Ангиограф — это рентгеновский аппарат, в режиме реального времени позволяет визуализировать сосуды человека, определять наличие сужений, тромбов, бляшек в просвете сосуда. Не имея такое оборудование, мы справлялись открытым методом лечения сосудистой хирургии. Это шунтирующие и протезирующие операции, открытые методы удаления сосудов. Но в плане сердца мы такие операции здесь не выполняли. Приходилось пациентам давать направление о дальнейшем лечении за пределы нашей страны. Ангиограф ахьықәыргылахо ахыбра аҟаҵаразы аусурақәа ирылагеит ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы. Абри аҭыԥ аҿы иҟалоит аендоваскулиартә маҵзура. 179 ԥшьыркца метраҿы имҩаԥыргалоит адиагностикеи аоперациақәеи. Иара убас анаҩс апациентцәа ишьҭаҵаны иахьырхылаԥшло аҭыԥқәа азԥхьагәаҭоуп апроект ала. Сам ангиограф будет расположен в дальнем углу, в большой комнате, и всё остальное — вспомогательные помещения, там технические помещения, пульт управления, подготовка пациента. Сам ангиограф, приезжают технологи из Российской Федерации, которые курируют поставку этого оборудования, и это специальные подготовленные люди, которые будут заниматься монтажом оборудования и пусконаладочными работами. Иҟаҵоу шмаҷымгьы, макьана раԥхьа ишьҭоу рацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы афымца лашара еиԥҟьарада иҟалароуп аԥҟарҭаҿы, иҳәоит акапиталтә ргылара аусбарҭа атехникатә хылаԥшра анџьныр Ераст Ешба. В соответствии с техническими требованиями будет демонтирован неисправный трансформатор, и вместо него будет установлен новый мощностью 630 киловольт ампер. Также будет проводиться прокладка силового кабеля с медными жилами, который соединит оборудование с системой автоматического водорезерва. Для дополнительного обеспечения объекта электроэнергией в аварийных ситуациях предусмотрена дизельная электростанция мощностью 120 киловатт. В случае полного отключения внешнего питания она автоматически запустится и возьмёт на себя всю нагрузку. Отдельное внимание уделено оборудованию, требующему особой стабильности энергоснабжения. Так, для ангиографа предусмотрен источник бесперебойного питания, обеспечивающий автономную работу в течение 10 минут. Этого времени достаточно для безопасного завершения диагностических процедур или перехода на резервный источник. Агәи адашьеи рыҭҵааразы ицхыраагӡа духо, 100 миллионк рҟынӡа иаԥсоу амыруга Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ҳамҭас иаанашьҭуеит. Аха иахьыҩнадыргыло иҷыдоу ахыбра аргылара иаҿуп Аԥсны абиуџьет ахарџьала. Ацентр аҿы аус рулоит аҭыԥантәи аҳақьымцәеи уи ахархәараҿы аԥышәа змоу Урыстәыла аус зуа аԥсуа специалистцәеи. Будут такие выполняться операции на вид, как так называемое стентирование сосудов сердца, коронарных артерий, у кого пациентов с инфарктом миокарда, с острым коронарным синдромом, также пациенты с нарушением мозгового кровообращения и по заболеваниям сосудов по периферии. Это аорты, артерии нижних конечностей, сосуды шеи, сосуды нижних конечностей, верхних конечностей. Будем выполнять малоинвазивные баллонные ангиопластики, стентирование. Это так называется операция, которая позволяет вот этот суженный участок или забитый участок обойти, устанавливать стенты. Будут приезжать наши коллеги из России вахтовым, возможно, методом. Также наш соотечественник с Абхазии тоже приедет здесь, будет работать. И наши, и в том числе и я, и мои коллеги здесь, в отделении. Адашьеи ахирургиеи рыҟәша амедикцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ирыдҵало ауааԥсыра ргәабзиара ашьақәыргыларазы. Дара аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа акала ирыҵахо иҟам ачымазара алԥшаареи ахәышәтәреи рҿы, рҳәоит апациентцәа. Аус зларуа атехника ҷыдала иҵегь еиқәыршәазар, атәыла анҭыҵ аҽыхәышәтәра ицо рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахоит. Акы, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ҳәа ҳаԥхьаӡоит, уажә Урыстәылагьы, егьырҭгьы зегьы, Қырҭтәылагьы ицоит, Ереван ицоит, аха акы иаҵахо иаҟам ҳаҷкәынцәа. Амыруга роур рдырра азхоит, абас еиԥш еиҿкаау ҷкәынцәоуп, рызегьы абра рколлектив аӡӷабцәа инарыдгылан, рызегь аус еицызуа зегьы. Сара уи уажә ара сахьышьҭоу исыҽхәаны исҳәаӡом, са ирацәаны сныҟәахьеит, Краснодаргьы саан, сосудистый ианаагьы, арагь зегьы, аха рызегьы еиқәшәаны, еиҿкааны, абра рхы шымҩаԥырго ҳәашьак амам. Мы занимаемся большими операциями, шунтирующими операциями на сосудах аорты, это крупный сосуд человека, также сосудов нижней конечности, верхней конечности, спасаем пациентов от тромбозов, от гангрены. Ну, то, что в наших силах, то, что мы можем выполнить в достаточно высоком уровне, здесь мы это всё выполняем. В течение года более 150 реконструкций, то есть операций на сосудах мы выполняем. Мы также выполняем и пациентам, которые находятся на диализе. Фистульная хирургия называется. Мы формируем эти фистулы. Это мини-инвазивные операции. Пациентам не приходится выезжать за пределы Абхазии. Это очень такие тяжёлые пациенты. Мы тоже им помощь оказываем. Конечно, всё упирается в расходные материалы. Чем больше имеем материалов, тем больше мы можем оказать помощь, но непосильную помощь оказывает Министерство здравоохранения, тут ничего сказать невозможно. Всё, что могут, помогают, и мы тоже всё, что можем, выполняем. Есышықәса 300-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра аҳәаанырцә ицоит ацхыраара аиуразы. Убри аҟынтәи Аԥсны адашьа ацентр аартра ҳмедицина аҿиараҿы шьаҿа дуны иуԥхьаӡар алшоит. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала амчыбжь азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.